Syalom man banta Moria kekelengen Tuhan i ja pa pe kita ringan. Erpengarapen kami maka Tuhan tetap si masu-masu kita i bas inganta sada persada. Moria kekelengen Tuhan, i jenda isikapken kami kerna suplemen bahan PA Morianta, tanggal 16 seh ku bas tanggal 22 Maret tahun 2025. Alu bahan ogenta Kuan-kuanen 22 ayat 1 seh 2. Ogeken kami man banta, gelar mehuli ergan kap asangken erta-erta. Kekelengen kalak ergan asangken pirak res emas. Arah ayat 1 enda banci kita erlajar maka nama baik lebih berharga daripada harta kekayaan. Kerina kita enda perlu nama yang baik. E makana, uga maka banci mehuli gelarta, mari dage kita sentudu min kai si belasken kita ras kai ka si lakoken kita. Jadi ayat 2 i jenda katakenna, "Kalak bayak ras kalak mesera lit perserina, Tuhan kap si nepasa kerina." Jadi, i bas ayat 2 enda erlajar kita maka kalak bayak ras kalak mesera, Tuhan kap si nepasa. Seri idah Dibata kalak bayak ras kalak mesera. Tapi kita rusur manusia, si beda-bedaken e. Maka arah kata Dibata minggu enda iajuk kita, seri min pengidahta kalak bayak ras kalak mesera, sebabna Tuhan nge si nepasa kalak bayak ras kalak mesera. Kekelengen i Tuhan, temata jenda seri pengidah ras perbahanen. Sada penungkunen man banta Moria, enggo nge seri pengidahta ras perbahanenta nandangi kalak si bayak ras kalak si mesera, sue ras konteks ogenta ndai. Sabap nina jenda, kalak bayak ras kalak mesera lit perserina, Tuhan si nepasa. Jadi temata jenda seri pengidah ras perbahanen. Kita Moria, enggo nge seri pengidahta kalak bayak ras kalak mesera, kitalah njawabsa. Janah enggo nge seri perbahanenta nandangi kalak bayak ras kalak mesera? Adi nen situasi si genduari enda, banyak juga yang kita lihat ya, biar nge jelma e ngenen kalak bayak asa ngenen kalak mesera. Tapi pengarapen kami kita si ngaloken, si begiken YouTube enda, seri min pengidahta nandangi kalak bayak ras kalak mesera. Seri min perbahanenta nandangi kalak si bayak ras kalak si mesera. Ula kari erkiteken bayak ia, salah pe ia si bela. Ula erkiteken bayak ia, la pe pas si katakenna si ue-ueken. Mesera ia, benar pe si katakenna la si ueken. Jangan dong begitu ya. Apalagi kita dalam ruang lingkup gereja, apalagi bas persekutuan Moria enda. Mari kita menjadi Moria-Moria si kin memang seri pengidahta ras perbahanenta nandangi kalak si bayak, bage pe nandangi kalak si mesera. Ise pe kita si bas doni enda labo kita nggit jadi kalak mesera. Tapi uga ka bahan adi enggo bage? Mesera enda pe, lit jelma enda mesera erkiteken perbahanenna malas erdahin, hidup royal. Tapi lit ka nge jelma enda mesera, labo erkiteken malasna, labo erkiteken royalna. Ku juma ia nuan-nuan, la kena ergana mejile perturahna, mejile perturahna la kena ergana. Jadi, lit dua kalak mesera enda sada erkiteken malasna, si peduaken uga bahan erkiteken situasi. E maka ula ka kari enggo ka gagal ia nuan-nuan, gagal ia berusaha, si pekitik ka. Ate kami ngatakenca, makana kalak si mesera enda, ola ka min kita terlalu anggap remeh dan merendahkan dia. E maka lit jenda dua pesan man banta, si bayak kita ras si mesera. Man banta si lit buatenta, si lit senta, si mbue ertata, janganlah kita menjadi orang yang tinggi hati, tapi biarlah lewat kekayaan kita itu, kita bisa menjadi berkat bagi orang lain, ngasup kita nampati teman-temanta si mesera. Man banta pe si mesera geluhta, ola ka kita rendah diri, tapi tetaplah kita berjuang mengandalkan Tuhan. I bas kiniseranta e pe, mari kita tetap berusaha dan jangan pernah berhenti berjuang dan berharap bersama dengan Tuhan. Si gegehi ncari, si gegehi ertoto, si timai hasilna. Kami yakin dan percaya, bagi kuan-kuan kalak Karo nina, "Kiniseran kite-kite dalan ku si jore." Melala kang sidah jelma enda nai ia mesera gundari enggo jore engkai. sabar di dalam penderitaanna. Lit ka nge bayak nai gundari enggo mesera, sabap engkai? Dia tidak mensyukuri apa yang dia miliki. Dia hidup dengan sesuka hatinya, berpoya-poya, la ikelolana si lit e. Bayak pe banci kang jadi mesera, tapi mesera pe banci kang jadi bayak. Adi kita tetap sabar, kita tetap berusaha, janah kita tetap ertoto nandangi Tuhan. Moria kekelengen Tuhan. Maka i jenda pe lit dua tujun PA-nta minggu enda. Sada, ngasup nuriken maka kiniliten e me pemere Dibata. Adi lit kelimpahan i bas kita, lit i bas kita harta kekayaan, sigejapkenlah e kerina pemere Dibata. Labo erkiteken jagota, labo erkiteken usahanta, labo erkiteken mejingkatta, tapi erkiteken pemere Tuhan nge maka kita jadi kalak si bayak genduari. Sipeduaken tujunna jenda, gelah Moria ngataken bujur arah kai si lit i bas ia, janah makeken kinierbagen e guna ngerakut kinisadan. Kita ngataken bujur man Tuhan, labo i bas kelebihenta saja, labo i bas masa kelimpahan saja kita bersyukur, labo i bas jabaten si baik saja kita bersyukur, labo erkiteken usahanta tetap semakin maju. Justru ketika kita terpuruk, ketika kita gagal, ketika kita tidak berhasil, ketika ekonominta melemah, ketika kita sakit penyakit menimpa kita, tetaplah kita ngataken bujur man Tuhan. Moria yang kami kasihi di dalam Tuhan, erpengarapen kami maka arah kai si lit i bas kita enda, mari kita ngataken bujur. Pas-pasen pe ekonomita, tetaplah ngataken bujur man Tuhan. Sakit-sakit pe kita, tetaplah kita ngataken bujur man Tuhan. Karena orang yang bersyukur sebenarnya adalah orang yang paling kaya dalam hidupnya. Orang yang mampu bersyukur, dialah orang yang paling memiliki kelimpahan dalam hidupnya. Jelas ndai katakenna i bas kitab Kuan-kuanen 22 ayat 1, "Gelar mehuli ergan kap asangken erta-erta." Harta kekayaan itu ternilai mungkin 10 miliar, 1 miliar 500 juta ternilai. Tapi gelar mehuli ergan asa si enda tidak ternilai. Nama yang baik. Uga maka nama kita baik, uga maka gelarta mehuli, mari kita ngelakoken si mehuli man jelma si deban. Sisampati kalak si man sampaten asa gegeh ras kengasupenta, memperlakukan orang lain dengan baik dan benar. La kita rayo-ayo, la sibeda-bedaken manusia e dengan melihat status sosialnya. E maka mehuli kari gelarta i bas jelma si nterem. Mari dage kita Moria kekelengen Tuhan, i bas tulisan kecilta jenda lit tulisna ekonomi, pendidikan, jabatan. Janganlah kita membuat klasifikasi pengelompokan manusia itu berdasarkan ekonominya, berdasarkan pendidikan dan jabatannya. Maksud kami bagenda. Janganlah kita menilai orang lain itu berdasarkan latar belakang ekonominya, pendidikannya, dan jabatannya. Ih, lo man begin kena kalak mesera ngah ninta kari, berarti kita e sudah menilai dia lewat ekonominya. Lo man begin kena lo e sekolah ninta. Berarti kita enggo menilai seseorang itu berdasarkan latar belakangna. Ah, ula ka kari kita adina enggo sarjana, enggo kita siap si jagona bagem kira-kira. Tetaplah kita rendah hati. Enggo sada S2 kita, tetaplah kita menjadi orang yang rendah hati. Karena pintar pun kita, tinggi pun sekolah kita, ada nanti masanya kita akan bertanya kepada orang yang tidak sekolah. Kami gejapken kami kal e genduari bas pelayanan. Kebetulan kami tading genduari i bas daerah enda, lit usaha jenda kami nuan-nuan bagela. Jadi, aku sarjana, enggo master teologi bagela, enggo S2. Naras pe sarjana, S1 ka nge ia. Tapi asum kami erjuma e, kami nungkun nge man aron si la sekolah ndai. Piga aronna maka enggo bias nuan? Kai nge enda pupukna? Piga kam je si ngerondap gelah enggo dung juma e sada wari? Berarti ternyata pendidikenta enda pe i bas tempatna nge maka banci pakeken. Lang, naras S1, aku S2. Tapi asum erjuma kami i jenda nungkun nge man aron. Katawari kam nuan. Ah, uga nge enda kari. Kai ibahan ka obatna gelahna dukut e pe ola ka ia pedas turah. Mereka nggak sekolah loh. Tapi ada masa-masa tertentu kita bertanya kepada mereka justru yang tidak sekolah itu. Ate kami ngatakenca jenda, jangan bangga kita dengan pendidikan kita, ola tual, ola sombong, moria-moria kekelengen Tuhan. Sebab engkai, tinggi pe sekolahta man banta nge, mbue pe senta man banta ka nge. Jadilah Moria yang rendah hati. Jadilah Moria itu yang memang yang baik. Jadilah Moria ini yang memang punya hikmat dan kebijaksanaan i bas muat keputusan i bas ngerana, gelah merim gelarta. Ola kitik siakap ise pe, ola sombong, siergakenlah setiap manusia enda. Jadi jangan kita menilai manusia itu dari latar belakang ekonominya, dari latar belakang pendidikannya, dari latar belakang jabatannya. Uga kin adi enggo erjabatan enggo benar nari kerina si bahanna? Enggak juga gitu loh. Jadi ula kari erkiteken lit jabatenna, kai pe nina engge, kai pe nina ue. Bukan. Mari kita kembali kepada firman Tuhan. Pas entah enggak yang dia katakan itu, begitu loh. Jadi, pengarapen kami, kita kerina Moria si nonton YouTube enda, i ja pe kita ringan, mari kita ngataken bujur arah kai si lit i bas kita enda. Ola kari erkiteken kita Mungkin saja sekolahta rendah, siakap kita enda la erguna, kerina kita enda lit talentata si erbage-bage bereken Tuhan. Mungkin ekonomi kita lemah. Mesera pe kita banci kap merim gelarta. Contohna, mesera gia kita adi la kita enggo rubat merananken. Mesera gia kita, rutang gia kita adi seh paksana sibayar kang. Bayak gia kam, adina utangndu kari je bas kalak lo gelar-gelarndu. Lit kin kalak bayak ka bage? Lit. Aku dah ndorang konseling. Lit ka nge pasienku ngatakenca, si anu ah dalan-dalan lalap pandita. Utangna bas aku ratusen juta la gelar-gelarina, naka. Lit kang bage. Gelar si mehuli nge ntah lang? Lang, sabap engkai? Katakenna man banta, sudah menjadi akar pahit sama dia. Lang lit kang mesera pe ia dahndu mehuli gelar. Si anu ah memang mesera. Tapi ya, setiap ia minjam, langa pe jatuh tempo, enggo pindona, enggo berekenna. Jadi dahndu merim ka nge gelarna. Maka aku setiap ia mindo, la pernah la kubere pendeta. Ntah pinjam senndu na, miskin kubereken pe pendeta sabap engkai. Langa nina kari 2 minggu, langa pe seh 2 minggu adi lit senna, miskin ulihkenna pendeta. Ai lit ka nge si curhat bage. Ate kami ngatakenca, Makana gelar yang baik itu lebih berharga dari erta kekayaan. Sebabna nama yang baik itu tidak ternilai. Maka perlu kal kita memberikan tingkah laku yang baik, menunjukkan tingkah laku yang baik, karena itu akan diingat orang sampai seterusnya. Maka jenda pe katakenna, makeken kinierbagen e guna ngerakut kiniersadan. Jangan nanti karena ada perbedaan pendidikan, perbedaan ekonomi, perbedaan latar belakang kita, membuat kita itu berbeda atau menjadi perpecahan dalam perpulungen, tidak. Justru di dalam kinierbagenta enda itu menjadi suatu kekayaan. Balah bagi kita, lit jumata. Tapi perban sibuk kita, la terdahikenta, dan perlu kang kita penampat arah aron. Jadi, enda ngatakenca maka bas perpulungen e kerina kita enda erguna. Aron juma pe lit gunana, sabap engkai. Kita umpamana la terdahikenta dahinta, la lit aron, latih kang siakap. Aku jenda cibar lit juma la lit aron, enggo me kuakap latih. Sabap engkai, lo kuangka ndahikenca. Jenda cuaca panas adi kutaku, mbergeh adi Lingga. Dahndu beda ka nge si cocok isuan-suani bage. Jadi, kita perlu juga kita orang lain. Perlu kita si ngemo pe kita perlu, aron pe kita perlu. Maka ula kari siakap, Kita enda enggo jago, kita enda enggo hebat. Lanai kita perlu man jelma si deban. Perlu. Cakap kasarna kal, bicara mate kita, uga pe kita bayakna, perlu nge kita si nggali kuburta. Perlu nge kita tukang si ban kuburta, bage me kira-kira. Jadi, adi enggo kita denggo mate umpamana, uga pe kita bayakna, la banci kita ngkuburken kita. Pasti orang lain. Ertina, di dalam kehidupan ini, jangan kita merasa puas dengan apa yang kita miliki, ertina jadi kesombongan man banta dengan apa yang kita miliki. Tapi biarlah lewat kai si lit i bas kita enda, kita mensyukurinya kepada Tuhan. Maka ola kita enda jadi orang yang rendah diri ka, kari sakit kita rusur. Ih, rendah diri ka kita, ih, aku penakiten, la kalak erteman ras aku, tita ka. Jadikan penakitta e jadi kesaksian bagi orang lain. Dalam sakitku pun aku tidak meninggalkan Tuhan. Dalam kesusahanku secara ekonomi pun aku tidak meninggalkan Tuhan. Dalam hidupku yang sederhana ini pun, aku masih tau bersyukur kepada Tuhan. Ola kari sanga kelimpahen e ngenca kita ngasup ngataken bujur. Justru dalam kekurangan kita pun, ngasuplah kita ngataken bujur. Aku kuinget nai tahun 2016 kemalingen me rumah dinas kami, rumah pandita. Rumah pandita kemalingen. Bene barang-barang, melala harta si ibuatna, perhiasan melala bene. Tapi sada hal si kuinget paksa si e, ketika Tuhan sudah membuat aku kehilangan, aku percaya Tuhan akan kembalikan dengan caranya. Perban kemalingen ndai enggo kuliah aku studi lanjut pe. Sep engkai begi kalak beritana aku enggo kemalingen melala me si nungkuni. Kuapa ndita, enggo me ah sekolah kam ya, lanjut kam ya, studi kam nina. Melala si ndukung aku mis studi lanjut. La dukungen ngenca dana pe dukungna ka bage ia. Maka, aku kugejapken paksa si e. Desek kemalingen ndai kang maka enggo ka arah majuna kegeluhenku sep engkai. I bas kemalingen e pe, kukataken man Tuhan, "Tuhan, adi enggo bene kerinana, ulihken alu carandu," ningku. Melala ka si ngulihkenca artina, mekuah ka ate kalak e. Sampati asakai kin kebenen ndai, ulihkenna ka, sekolahken ka. Rindu sedap kelas Dibata enda. Maka ola ragukan kuasa Tuhan. Aku kebongkaren rumah enggo kunanami. Sakit penyakit puluhan tahun enggo kunanami. 14 tahun aku berjuang melawan pendarahan, puji Tuhan. Setahun terakhir, 2 tahun terakhir enda aku sembuh. Karena siapa itu? Karena Tuhan. Maka kai nina ndai jenda tujunna? Ngataken bujur arah kai si lit i bas kita, janah makeken kinierbagen e guna ngerakut kinersadan nina. Aku enggo tuhu-tuhu kal kugejapken e tengah-tengah kegeluhenku. Engkai maka bage? Ngataken bujur arah kai si lit bas kita. Aku mbarenda arah sakit pinakit e pe aku ngataken bujur. Bujur, Tuhan, sakit denga aku bandu langa mate, Tuhan, ningku. E maka kugejapken denga keleng ate perpulungen ndai arah pinakitku e, ningku. Sakit aku, rembang ka lalap tamaken Tuhan ka aku bas perpulungen si ngasup ngaloken aku galitna. 5 tahun aku je lalap bolak-balik masuk rumah sakit. Tama Tuhan ka aku bas runggun si mbue je jematku dokter. Mbue je orang medis. La kai jungut-jungut asal sakit kenca, dokter se kam pendeta. Dan pemere Tuhan nge. Pindah ka aku, gundari ka aku jenda ya. La ka sakit-sakit, sep engkai teh Tuhan ka jenda. La ka mbue jematku medis bage ia. La ngedingan sebelumna. Perban teh Tuhan kuakap je melala jemaatku orang medis, rusur banna aku sakit. Maka kugejapken kal tuhu-tuhu keleng ate Tuhan e arah pinakitku pe. Jadi ate kami ngatakenca, arah kai si lit i bas kita enda tetap ngataken bujur. Ula kari perban bayak kita mengataken bujur, mesera pe kita katakenlah bujur man Tuhan. Banci kari dalam hal sekejap ubahken Tuhan kegeluhenta enda. Sakit pe kita kataken bujur man Tuhan. Lit nge kari cara Tuhan nyembuhkenca aku 14 tahun berjuang melawan bleeding. Tapi bagenda sehat denga ka? Bereken Tuhan ka anak ku tengah-tengah jabu, ngasup denga ka rusur erbahan YouTube, bas bimbingen Moria enda. Ngasup denga ka melayani. Ngasup denga ka nge erdahin. Jadi, ada masanya Tuhan itu akan pulihkan kehidupan kita. Maka nina ndai i jenda ndai pe, kalak bayak ras kalak mesera lit perserina Tuhan si nepasa kerinana. Dibata nge si nepasa kita enda bayak, Dibata ka nepasa kita enda mesera bage. Jadi, dalam sekejap adi enggo, hep, nina Tuhan banci ka kita rempat mesera. Adi, ya, nina Tuhan banci rempat kita bayak. Si penting jangan pernah meninggalkan Tuhan dalam setiap situasinta. Emkap kami enda intina kal. Jadi, jangan pernah meninggalkan Tuhan dalam segala situasi hidup kita. Dalam kelebihan kita, dalam kekayaan kita, tetaplah mengagungkan Tuhan. Dalam kekurangan kita, kelemahan kita, dalam keterbatasan kita, tetaplah berharap kepada Tuhan. Ingatlah lalap Tuhan dalam segala situasi kita. Dalam sakit penyakit, dalam ekonomi sulit, dalam persoalan-persoalan geluh enda, jangan pernah meninggalkan Tuhan. Adi Tuhan e la pernah sitadingken, kami percaya, dalam kesusahan kita, kita akan sabar, dan dalam kelebihan kita, kita akan menjadi orang yang rendah hati. Diberkatilah kita kerina Moria si ngaloken Kata Dibata i bas paksa enda. Tetaplah kita Seri pengidahta nandangi teman-temanta manusia, seri ka perbahanenta, karena ketika kita memperlakukan manusia itu dengan baik, ketika kita memperlakukan sesama kita dengan baik, nama kita akan menjadi baik dan nama kita akan selalu dikenang oleh orang lain. Kebayaken si tuhu-tuhu e me kap ketika kita sanggup selalu bersyukur kepada Tuhan di dalam segala situasi kita. Amin. Tuhan si masu-masu.